Góðan daginn, ég heiti Birgir Þröstur Jóhannsson. Ég arkitekt og tveggja barna faðir og giftur erlendri konu. Ég búið erlendis í yfir 20 ár, en nú eru komin 10 ár síðan ég flutti til Íslands og aftur. Ég hef mikið unnið erlendis og held að ég hafi mikla þekkingu sem ég get fært þar og reynslu. Sem get nýtt í skipulagsmálunum hér, sem ég mikinn áhuga á og ég held að við getum gert, höfum mikið að gera, ég held að þessi mikil uppbygging sem þarf að eiga sér stað á landinu og landinu og í borginni sérstaklega. Ég hef reynslu úr og áhuga á skólamálum, húsnæðismálum, íþróttamálum og hef verið mjög virkur og líka í íþróttum og ég hef verið í stjórn skólaráðs og þannig ég þekki þessi málefni líka vel. En ég legg sérstaklega áherslu á skipulagsmálin út af því að það náttúrulega sérstaklega mitt fag og þar held ég að ég geti fært virkilega að koma með breytingar. Og hugmyndir mínar eru það að við viljum skipuleggja meira í þá íbúa því að fyrir fólki sem býr í borginni veita því betri þjónustu. Það eru til nægi peningar í þjóðfélaginu og það þarf að setja mörkin fyrir íbúan og fólki sem búi í hverfunum. Það þarf að bæta umferðaröryggi á mörgum stöðum, auka vistgötur, gera hverfin huggulegri. Það vantar íþróttaþjónustu alls konar í mörgum hverfum. Og almenningssamgöngur náttúrulega sjálfsögðu. Við þurfum að skoða það að fjárfestar séu ekki að ráða stefnum í skipulagsmálum, hvernig hvar er byggt og hvernig er byggt og standa vörð okkar menningarminjar. Við höfum verið að flytja hús og skemma allt og mikið sem við þurfum að passa upp á og líka það fyrir komandi kynslóðir út af því að þær eiga sinn rétt og við þurfum að skilja eftir góða hluti fyrir þau og líka möguleika fyrir þá að byggja. Það þarf að skilja eftir auðalóðir, þótt að við þéttum byggð. Þá þurfum við að skilja eftir auðalóðir út af því að við komum til með að búa öðruvísi í framtíðinni. Ég tel að ég hafi fullt að leggja fram og ég mjög góðan séns í hina sem eru standa fyrir hinum flokkunum og ég geti svarað vel fyrir Pírata og eigi margt á þá til þess að við getum unnið atkvæði og þess vegna býðum við fram ofarlega á lista. Ég vil gjarnan að við þróum líka betur okkar miðbæ og þar er allt of mikið á hótelum og gistirými hafa verið tekin af íbúum. Við þurfum að hugsa okkar íbúa og það núna einn ferðamaður fyrir hvern íbúa í miðborginni og það allt á hátala. Og við þurfum að bæta húsnæðismarkaðinn og hvernig við komum fram við hvort annað og ég býð mér þessna fram í annað sæti og vonast eftir stuðningi ykkar. Takk fyrir.